Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы рацарӕзт цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Арӕзтадон куыстытӕ сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны культурон объектты хъахъхъӕнынады комитеты разамонӕг Ӕгайты Эмилия ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн ахицӕн йӕ дыккаг къӕпхӕн. Куыд сӕ баххӕст кодтой, уымӕн бӕрнон кусджытӕ хатдзӕг скодтой. Арӕзтадон компанийы минӕвӕрттӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сӕйраг куыстытӕ иууылдӕр фесты. 7000 квадратон метрӕй фылдӕр равӕрдтой къӕйдуртӕ, рухсдӕттӕн системӕ ӕнӕхъӕнӕй сног кодтой, раивтой асинтӕ, дондзӕуӕн ӕмӕ канализацион хӕтӕлтӕ. Сног кодтой парчы хидтӕ дӕр, иуӕн дзы фӕстӕмӕ йӕ рагон хуыз разынын кодтой. Цӕттӕ кӕнынц сыджыт, цӕмӕй дзы фӕстӕдӕр бӕлӕстӕ ныссадзой. Ныртӕккӕ ма ӕххӕст кӕнынц сӕрдыгон эстрадӕйы цалцӕг дӕр. Культурон объекттӕ хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар Ӕгайты Эмилияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл парк дӕр, куыд Сабырдзинады проспект, афтӕ у бӕрӕггонд объект, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм. Уый тыххӕй куыстытӕм комитеты рдыгӕй уыд лӕмбынӕг цӕстдард, йӕхи бавӕрӕн дӕр ӕм бахаста. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказы ӕппӕты рагондӕр парктӕй иуы рацарӕзт ӕххӕст кӕнынц федералон проект Город ӕнцонвадат цардархайдмӕ гӕсгӕ. Ацы бынат равзӕрстой горӕты цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Наконец, вот какую-то историческую Горӕты сӕйраг паркӕн йӕ рагон хуыз сног кӕнын кӕй фӕнд кӕнынц, уый ахсджиаг хъуыддаг у. Фӕзындысты та фӕстӕмӕ хъӕдӕй арӕзт хидтӕ, фидӕны ма фӕнд кӕнынц китайская беседка, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уымӕ дӕр базилын. Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ парчы разамындимӕ иумӕ ӕмгуыст кӕнӕм. Цъӕхфӕлыст банывыл кӕныны тыххӕй дӕр ныхас цӕуы. Ӕвдӕм азты цы тыхдымгӕ рацыд, уый аххосӕй бирӕ бӕлӕстӕ фесӕфтысты. Уыимӕ ма ӕндӕр зайӕгойтӕ дӕр. Ныр нӕ фӕнды сӕ кӕцыдӕр хай ногӕй сзайын кӕнын. Раздӕр ма парчы аллеятӕн уыди алкӕмӕн дӕр йӕхи ном. Зӕгъӕм, Амонды аллей, хорз уаид, уыдон дӕр ногӕй куы снысан кӕниккам, уӕд.